បាទខ្ញុំបាទសូមគោរពនិងជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពស្រឡាញ់រាប់អានជួបគ្នាតាមការសន្យារបស់ខ្ញុំដែលថ្ងៃនេះខ្ញុំសន្យាជាមួយបងប្អូនរួចរាល់ហើយថាខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូថ្មីមួយបន្ថែមទៀតដែលវីដេអូនេះនឹងនិយាយអំពីចំណែកមួយនៅក្នុងការជំរុញទឹកចិត្តបាទអញ្ចឹងដោយដែលបងប្អូនបានស្ដាប់នៅវីដេអូមុនរបស់ខ្ញុំបានរួចរាល់ហើយដែលនិយាយអំពីការជំរុញទឹកចិត្តនៅក្នុងធៀបផ្សំនៅក្នុងការជំរុញទឹកចិត្តនោះយើងមាន3សំខាន់សំខាន់ទី1គឺការលើកទឹកចិត្តអញ្ចឹងការលើកទឹកចិត្តខ្ញុំបានចេញវីដេអូរួចរាល់ហើយហើយសង្ឃឹមថាវាជាមេរៀនមួយដ៏សំខាន់សម្រាប់ការអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំមកធ្វើវីដេអូដែលជាធៀបផ្សំទី2ដែលនិយាយអំពីវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការបំផុសទឹកចិត្តខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងធៀបផ្សំទី2គឺការបំផុសទឹកចិត្តខ្លួនឯងហើយធៀបផ្សំទី3នោះគឺការបញ្ចូលធម្មពលឬក៏ការបន្ថែមធម្មពលឲ្យកម្លាំងកាយឬក៏កាយរបស់យើងដើម្បីជាកត្តាជំរុញដល់កម្លាំងចិត្តយើងផងដែរបាទអូខេឥឡូវតាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអំពីការបកស្រាយក៏ដូចជាការបង្រៀនរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់តាមរយៈវីដេអូនេះហើយសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះផងដែរនឹងជាចំណែកមួយក្នុងការជួយជំរុញបងប្អូនបន្ថែមទៀតនៅក្នុងការបញ្ឆេះទឹកចិត្តនៅការបំផុសទឹកចិត្តឲ្យទឹកចិត្តរបស់យើងកាន់តែខ្លាំងកាន់តែប្រកែកាន់តែរឹងមាំហ៊ានប្រឈមមុខជាមួយបញ្ហានិងរឿងរ៉ាវជីវិតក៏ដូចជាធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងនៅមានភាពរស់រវើកបាទមិនហើយនឹងត្រឹងនៅមួយកន្លែងបាទអូខេអញ្ចឹងតាមដានទាំងអស់គ្នាតើវិធីសាស្ត្រនៃការបំផុសទឹកចិត្តនោះយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទមុននឹងចូលទៅដល់វិធីសាស្ត្រអញ្ចឹងយើងសាកល្បងឆ្លើយសំណួរតើអ្វីជាការបំផុសទឹកចិត្តបាទតើអ្វីជាការបំផុសទឹកចិត្តបងប្អូនមិនសូវបានឮទេពាក្យបំផុសទឹកចិត្តនោះមែនទេបាទមិនសូវបានឮទេពាក្យបំផុសទឹកចិត្តតើយើងគួរធ្វើយ៉ាងណាធ្វើវានៅពេលណាបើយើងដឹងថាការបំផុសទឹកចិត្តមានន័យថាម៉េចហើយបន្តមកទៀតបងប្អូនត្រូវដឹងថាពេលណាបងប្អូនត្រូវបំផុសវាមិនមែនចេះតែបំផុសទឹកចិត្តនៅពេលដែលយើងកំពុងគេងនៅពេលដែលយើងកំពុងហត់នឿយនៅពេលដែលយើងកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលมันមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តឬក៏ក្នុងស្ថានភាពមួយដែលសំស្របរួចជាស្រេចយើងមិនចាំបាច់ទៅធ្វើការបំផុសទឹកចិត្តទៀតទេព្រោះចិត្តរបស់យើងវាកំពុងតែជ្រួលច្រាវចង់ទៅមុខទៅហើយបាទតែយើងធ្វើដូចម្ដេចដើម្បីបំផុសទឹកចិត្តឲ្យខ្លាំងបាទអញ្ចឹងបំផុសនឹងវាធ្វើនៅពេលណាដើម្បីដឹងតែពេលណាមិនពេលណាបងប្អូនត្រូវយល់អំពីញោមនេះសិនទៅយើងអាចកត់សម្គាល់អំពីស្ថានភាពរបស់ខ្លួនឯងបាទព្រោះអានេះយើងនិយាយអំពីខ្លួនឯងទាំងអស់និយាយអំពីការអភិវឌ្ឍនៅឬក៏វិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការបំផុសទឹកចិត្តអញ្ចឹងយើងនិយាយអំពីខ្លួនឯងតោះអញ្ចឹងបន្តទៀតអូខេក្រៅអំពីការលើកទឹកចិត្តដែលជាវិធីសាស្ត្រមួយក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងការជំរុញទឹកចិត្តការបំផុសទឹកចិត្តគឺជាស្ថានភាពមួយដ៏ចាំបាច់គឺជាការងារមួយដ៏ចាំបាច់សម្រាប់ជីវិតរបស់យើងដើម្បីឲ្យចិត្តរបស់យើងខ្លាំងបាទព្រោះចិត្តមានន័យថាជាកត្តាមួយដ៏សំខាន់បំផុតសម្រាប់រុញច្រាននៅការគិតសម្រាប់រុញច្រាននៅសកម្មភាពរបស់យើងឲ្យធ្វើដំណើរទៅមុខសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងទាំងប្រចាំថ្ងៃប្រចាំសប្តាហ៍ប្រចាំខែប្រចាំឆ្នាំផងដែរបាទអញ្ចឹងយើងចាំបាច់ត្រូវចេះកត់សម្គាល់អំពីស្ថានភាពថាតើត្រូវលើកទឹកចិត្តឬក៏បំផុសទឹកចិត្តប្រយ័ត្នបងប្អូនច្រឡំគ្នារវាងការបំផុសទឹកចិត្តនិងការលើកទឹកចិត្តបាទព្រោះការលើកទឹកចិត្តខ្ញុំបាននិយាយពីម្សិលមិញហើយពីវីដេអូមុនហើយថាគឺយើងលើកទឹកចិត្តនៅពេលដែលចិត្តយើងធ្លាក់ចិត្តរបស់យើងជួបបញ្ហាចិត្តរបស់យើងស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលត្រូវជួយសង្គ្រោះបាទសេតនៅក្នុងជីវិតបាត់បង់នៅអ្វីដែលជារបស់ខ្លួនឯងនេះយើងមានកត្តាច្រើនមែនទែនបើមិនជាបងប្អូនដឹងច្បាស់ទើបតែស្ដាប់នៅវីដេអូនេះទេបងប្អូនទៅមើលវីដេអូមុនទៅបងប្អូននឹងទទួលបាននូវអត្ថន័យពេញតាមរយៈការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ដែលនិយាយអំពីការលើកទឹកចិត្តណាគាត់ខ្ញុំចង់សង្កត់ធ្ងន់ថាកុំឲ្យមានការមកភ័ន្តច្រឡំជាមួយពាក្យលើកទឹកចិត្តបំផុសទឹកចិត្តមានន័យថាយ៉ាងម៉េចបាទចឹងការបំផុសទឹកចិត្តរបស់ខ្លួនឯងកុំឲ្យមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃរបស់យើងមានអារម្មណ៍ថាហាក់ស្ពឹកណាហាក់ស្ពឹកស្រពន់មិនចង់លើកដៃមិនចង់លើកជើងនេះអានេះបំផុសទឹកចិត្តនៅពេលដែលយើងឃើញថាខ្លួនឯងហ្នឹងមិនចង់លើកដៃមិនចង់លើកជើងស្ពឹកស្រពន់បាទគិតអីមិនចេញទីទៀតយើងនឹងមានកត្តាជាច្រើនសម្រាប់ជារោគវិនិច្ឆ័យក្នុងការមើលខ្លួនឯងថាតើពេលនេះទឹកចិត្តរបស់ខ្ញុំយ៉ាងម៉េចបាទត្រូវបំផុសឬក៏ត្រូវលើកអូខេនិយមន័យការបំផុសទឹកចិត្តគឺជាអ្វីបាទចឹងចាប់ឲ្យតន់អំពីនិយមន័យការបំផុសទឹកចិត្តគឺជាអ្វីការបំផុសទឹកចិត្តគឺជាវិធីសាស្ត្រមួយនៅក្នុងការបញ្ឆេះបាទរឿងការបំផុសឬក៏បញ្ឆេះបានដែរការបំផុសទឹកចិត្តគឺជាវិធីសាស្ត្រមួយនៅក្នុងការបញ្ឆេះនៅកម្លាំងផ្លូវចិត្តបាទមានធ្វើចិត្តរបស់យើងវាជ្រួលច្រាវធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងបាទនៅមិនសុខ
đây mình luộc bọn mình hơi và đôi dương đôi thà bỏ rõ sẽ lãnh người dân đó lưu thật cái hạ bên chuyển miên nẹ trong chỗ chèo trong chân dương chấp thơm nơi mình xì mà và ổ mà thật nẹ lụ với mẹ rõ thà bờ sân chi khơi à tệ để chôn bờ dương trong miên nẹ xên cầm phông tay màu trong ô tiên dương viên nơi ạ nghiệm và rứ còn nẹ lụ để dương mơ hình thay dương chất ban rít tha ghét chết đó cô đau hay dương viên nào ở sinh nghiêm trong ở phó phó nó cũng lắng lâu chất bao dương á và anh ấy kinh chật chứ ca bằng phó thực chất cứ chỉ ca bằng chai thực chất mà cũng lắng lâu chất bao dương ôi chạp chạy ôi khlang khla đầm bấy ai thơ đầm nào từ mục tôi càng cố đau bao dương á và có đòi phiếp khla hán chẳng tẹp mùi mốt và chẳng mình thay dương chú lúc cháu dương xoa hấp dương môn tóm chúng mua những chăn tẹt bao nhiêu khăng ngon muôn tầm đó hỡi mình rồi nhỉ và tụ bay đăng thả năng vi miên pa nhà bởi miên ông bà xã bởi miên sân thạ kha miên dạng miên bởi xa cho cái đó của dương nơi mình ai nơi trân mùi cả lại mà bởi xa thì chất dương việc khăng á và dân chỉ dưới bình nhạc to với chúng ta to mùi mềm khai sạp bởi dưới bình nhạc lụ với những mình làm mình khai nâng các bạn đi xa tiền tệ chuẩn mình khai nâng không ca dây mình lo việc tệ chuẩn và anh đang chứng hiện phải cho một chấm quốc ông xã chấm quốc pa nhà để quật phải cho một và anh ấy cứ chửi rương mũi sầm khăn một quật chứng bằng ô chấp ban để dùng này vậy nhá cứ chỉ vì thi sát nó không nông ca mình chạy thực chất thực chất ở dương chạy nhá chặt bao dương mình nơi hầm hầm được cái chặt bao dương ăn bên chạy đúng đây chứng chấp ban được ăn này ăn pin để dùng này ok và to mất tiền nó không luôn bao dương tiếp ban từ nâng chẳng kiêng chứ tiếp ban từ nâng chẳng kiêng bề ban tận năng âm phù phlương bề ban tận năng cái hạt tha sạc mô tô đã miên sang rồi chỉ sai chẳng ở quay cái đó lâu chật bao dương bị bề ban tận năng rồi bỏ tận ăn năng vấn đề ở quay vì nó khóa cái ca mình che rồi còn mình che chùm nắng phlương bị thở ca phlương này đấy mà dương miên chứng kiến dương miên sai phlớng nhưng như là bù phlớng bằng tay vì khóa chùm năng phlớng nằm bấy thua oi connection bó phlớng vì ai bằng phlư bản bảo dân chỉ chứng kiến vì khóa chùm năng phlớng nằm bấy oi à bình chè chỉ mùi nâng prê những vì ai phlư bản và bằng mật tố vì khóa nữ chùm năng phlớng nằm bấy thua oi mật tố nâng ai đầm nào ca bản chẳng không lâu chất bao dưỡng còn được kinh tài ọt khó khăn như tỷ chẳng dương miên chứng kiến dương miên bình chè dương miên prê tài khóa tay rồi bằng dáng cứ bình chè phlớng chùm năng phlớng thua oi vì sao là thua ở chất bao dương chua trào là cá mình che lâu chất cứ chỉ cá bắt đó nếu mình che lương ở lâu chất bao dương ở chạp chất là mà anh cứ chỉ cá bọc phốc lâu chất ok cách ta vậy rất cái dân vậy tha rốt sẽ nhá cho ta rốt sẽ nhá dân mất để dân ai mơ khơi luôn anh thả dân cầm bông thật thất nó không sẽ tha nó thêm mũi đá chăm mắt trời tay mình che thực chất này bà chẳng dừng kết luôn anh phải chăm kết là mưa không chịu vượt 100 ngày bà mình men tập bom ổn xung bay được nhóm cà phê khác thật nó không thà là phim tưởng online này men với thà ô dương thua tập bắt đón cứ dương lên miền nạp anh hạp lâu chật dương lên trong thua cách ca được có mẹ rõm thật luôn anh lên sức sử dụng thiết hại ở tỷ dương thở thua chịu 100 còn tay sầm khám dương thua đôi bị thi sáng nạ đầm bay cầm ôi mùi thay bao dương kia tê mà đăng luôn anh thua ai được có sẽ cam phim để dương thua với ăn miên ban thọ lắm anh đang được sai vì chung ca mà bị dương nó bị ăn đăng thơ ấy chặt bao dương bị ăn chua trao nó ca thơ cá bởi thơ ca với bên đây ta ca nghĩa như mày thua ở từ rút bị đai thua ở trong mong cho bờ rô xí mà mình khó là tệ để chôn mình khó là dưới môi đời nam anh ạ lúc đai cả hay mình đai cả hay nếu bản thân chi tôi thua ca chùm nô lại cái nạn đơn dương bom phụ mà chúng luôn tôi thua ca hôm nay ra cầm láng ca những thua mà rút ban mà cướp bắt khó tôi thua ngày nay cốt cho người ta chặt bao dương với ắt lẽ ắt chúa lắm bà nhưng cả ta ấy là để dựng ai mơ khơi thật luôn anh cũng phúc để trời cá nữa ca mình sẽ được chậm tim mũi nga thua ca mình chọn lực đây mình chọn lực chừng mơ luôn anh biết là dương mẹ rắn tha đôi mình chọn thưa anh mũi mà chọn nơi tự nghiệm chọn thưa anh mũi đây cái hà tha tờ tê nè tì pì mình đang thật luôn anh trời thua ấy biết là bây giờ hạ bởi kèng khu khá bảo kèng sạc cam phiếp mình đang thật thử thưa ấy bà quy những đôi lực rồi còn quy những đôi tha ngặt mà là dạy chất á mà nó có cao miền đây sẽ mẹ một chút tư tông bay được nhóm có miếng cao miếng này còn thao viên mình chia phải chăng bà hát đăng đặt luôn ai tự thôi ấy là tập hóa ca nghe mình prai phụ dưỡng vô
stung mơ than phi rong ngày mà nút na cả đây bật thuốc cách cả ấy mùi ngày nâng thơ bờ nâng sai lang thua nâng sắp đặt hai cho năm mơ tập luôn ai bị hạ đôi ắt miên ai prai pru so chấm nô ắt prai pru so ca nghĩ ắt prai pru so ca riêng sốt ắt prai pru so ca rô si bò dương ắt prai pru so ảnh nâng mê này thả vì chanh mò bì dương với ắt miên ắt tham một bốn lâu chất nâng được chấm dễ bình đá miên thả thua ta mà tận nở bàn bảo man vô bản năng hay cả hay chẳng á mà ca riêng sốt chết cả hay mình chết cả hay mà không có hay nè bông cam co sầm non ấy chẳng dương chong kịch chẳng chẳng đời xa tại dương ấy cứ dương ở đấy bên trái thực chất luôn ai thì buồn đỏ xả rồi còn lại cho làm chẳng thua cái ca ấy mới mới tha ô chạm sai thôi nó chạm ngay đi chứ chạm ngay luôn thôi ô ca nghe năng viêm toàn ở à lâu năng tê vì họ bị thi sát đỏ xả họ tặng lại sưu sưu và mà nó năng bị ắt chóng á thật luôn ai ắt sâu chóng á thua ca tam kê tập prap rồi có không yên cầm nứt thầm mày mà bây giờ tập thua ca với sẽ cho cái đẹp thứ ấy thôi năng mà bờ nó con cua sá mà đây sẽ tập một phép mà một phút sẽ tập đây phép họ bà con sẽ tập ông mai pram chân tư mà bà cru hay con sáng chăm tập cru pram chân tư bên này họ xí đôi cái chăm tập lư cái chăm là tiện chân trong màn ấy màn chắp đào tập rồi năng với ăn miên cầm nứt mai và đất đất trong cái thằng mà nước nó cứ thơ tam tập kê pram hay cầm miên cầm nứt ấy này và đất miên này mà nước ăn tâm miên cầm lắng lâu chân năng ấy ok mình trade o xa tôi chấm pu khuôn ai đừng nhận được tay bà anh cứ chấm lấy bên dưới thắc kịp ban cái hay mình ban cái hay à cái rô si cô tức cô đây ban lôi ban lan ban mô tô ấy sở bộ hồ hiếc không mình khoa mà sân tha mình nụp từ xong bài tè sẽ thay hết sẽ thay rô si miên ban vào phần á không mình khoa lấy anh đó nó đó tức anh sầm khăn cứ đập bên đi sở bãi sở bãi sở bãi sở bãi tèng đẹp luôn ấy ọt miên ấy có trọ chân năng tèng đẹp luôn ấy ọt miên ca nghe thơ tèng đẹp luôn ấy ở mình đang thử thơ ấy ở bà cọt đó nè chẳng miên thật ọt sâu chết trách oi chú mùi chú vứt đấy mà mình sau cơ rộp bê lìa ca cầm nót nâng khá miên vì này tiết bê khá cứ mà nâng cứ ọt sâu miên bê miên vì này cho ba lo hẹn á bà thòm thòi tam bê tam bê lìa chân tớ cất thật luôn ai bạn ai thua đôi nhạc đất tây trong giấy thăm mơ nhạc đất tây sao dừng luôn này hồn hay cất thật luôn ai vì on dừng kê luôn ai mà đo kê luôn ai mà cất luôn ai cất mau vì mà bị prom lịch khát mà ấy chân tớ cứ mà nụ phiện nâng cứ phiện chọn cứ ọt sâu miên cầm lăng lâu chất tê phục lâu chất bọc quát nâng cầm phục đê lũng lụa vậy ở small town cứ đi lung lụi thêm đó cứ ăn miếng đa dạ ở ngơ bác chẳng gì mà thật được đa dạ chẳng ok nếu cứ chỉ rốt sinh nhá được cả ta mà chỉ muốn để ai mơ khơi thác luôn ai cũng bốc thật nó không thang tiếp lên tờ ca ca một phong thực chất ok chẳng dương thưa mấy đồng bay rồi bị thi sang mấy đồng bay bằng phong thực chất dừng lại cũng ao chất bằng dương vì spực spun bà chẳng vì thi sang trong đó chút mong ôn chuẩn muốn ប្រាំពីរចំណុចសំទោសខ្ញុំសរសេរនៅខាងនេះ6ចំណុចប៉ុន្តែ7ចំណុចមកចំណុចទី1កំណត់ពេលវេលានឹងការវិភាគប្រតិបត្តិបាទចឹងចាប់ផ្ដើមមកផុសទឹកចិត្តខ្លួនឯងបំផុសទឹកចិត្តខ្លួនឯងយ៉ាងម៉េចមានន័យថាត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យចិត្តរបស់យើងខ្លាំងក្លាឡើងវិញកុំឲ្យស្ពឹកស្ពន់ឡើងវិញណាកុំឲ្យស្ពឹកស្ពន់កុំឲ្យមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងមិនកើតការខ្លួនឯងមិនដឹងទៅធ្វើអីគឺកំណត់ពេលវេលានឹងការវិភាគន
bệnh nhẹ lâu chất đã đặc tiên khuôn này và đôi được nhầm giấy nó không video môn chân bên thả ca pra về xa bệnh nhẹ rom khuôn anh đồng bay ở khuôn ai nâng ba dạ ở nhã nó cũng đa tè bị xa cho người dân đa tiền đa đa hết nuôi o o rồi còn mình với chị nhiên ở lại nữa cô dương để giấy về xa bình bị dốt bị nhã rom bao dương nhẹ đồng bay bị chốt nó là nút xăm phanh chị nhẹ cô có ba này thằng cao bao dương nhẹ nó p để dương mẹ rom thể hiện đi click luôn là tiktok vậy việc nhẹ đa dương ở ở dương rút ra lớn mà thì dân kênh chứ kênh kênh mà nó mong bay mong của bốn ba này tầm mong pram mong của bốn nhẹ mong pram mong của bốn nhẹ vì bình nhẹ rõm dưỡng bẹp nắng bằng phụt anh nắng cứ phía xa mũi đấy bao sẽ mẹ bình nhẹ rõm bây dương thua ấy mũi hai bây cầm phong tay bắt bằng nơi tham một phút lâu chất bao dưỡng à cầm phong tay mẹ rõm thay dương thay lẹ thật nông sản phim tổ ca bình nhẹ rõm ấy bằng phó thực chất anh nắng đa mọi dương thả răng lăng to su lăng tổng mục tiết công nâu thấm tấn năng công lên sai chọn bây anh chấn á anh nó cứ phía xa đồng bay bình nhẹ rồi mà dân con tay xuống ảnh nâng lên nè phía xa này cứ bị trôi nó không ngả nụ xăm phanh nhẹ mà dân được bê để dân bị trôi tinh này là o trôi được nó nâng thị trấn nhưng trở để bị trôi tinh này cọ cọ mà không luôn ai thì dân mình cao dân mình hay dân thưa ấy mình ban chẳng á chẳng cứ dân suy dân hổ bị dốt ná đá bị nhẹ rồi mà chừng ok thì bây chơi rơi dốt bị dốt bay từ bắc xem nhé phía ba nữ tất chất bao dương nằm bay phó tất chất bao dương hóa bị dốt bay tập làm tính chất bom ôn đang bị dốt mà chân nút đại kia thì họ bọc nhóm chai mình lấy bằng phone tí buồn
chấp bắt đầu mình dễ bị dục đi ở bàn lư lư mà bị dục ở dương rồi dục bay tập ram nữa ở bàn lư lư chỉ là cái này cái chân bà hà sắp đón một ngày ai thưa bán về mà hai một ngày hà sắp đón rồi còn mà đó hà sắp ở bàn học sắp ở bàn một phây xa mới dân chưa 100 giờ phải xa tao nó một chỗ lực luôn này đâm bay ơi mùi ngay mùi ngay mùi pê mùi pê mùi mau mẹ làm sao giữa hai bên chưa bộ phim tao nói cũng nên với chuyện chung mình luôn tiếp là mỗi cứ pê đại dương vô bị năng mòn giấy há dương chấp đam thưa ca này giấy tờ tám ca bị phiền bỏ dương chắc dương đăng thai dương cua vậy bên nè pê prắc dương vậy đòn pê ngay trong dương vậy đòn pê là siêu dương vậy đòn pê giúp môn châu kê nhưng vậy đó à phải sao phải nhẹ rắn á đâm bay phải chốt của à nó không ở nút xăm pa nhẹ giống như mình che chốt lên phải sao nưng toàn những phi diêm vậy chỉ phải chăm tự dưng tinh thọ tinh mê riêng được tinh ấy chứ á thân thao việc tao chọp mọt tầm đó ok tiếp là mũi tam đam sản phẩm lâu chất nâng cao bài phụ xinh xinh và tôi mới tiếp dương chi dương tam đan luôn này thật tớ ở quay để dương ban thưa cả lõng tớ dạy bê mùi sắp đà mùi khai mùi pi khai bay khai rồi co mùi cho nắm tớ ở quay không thằng bài phụ bảo bóng ôn bất kỳ bắt bắt ta mà quay để nhầm bán chai dừng lấy chồng chưa chạy tham bóng ôn đừng mơ khơi bị cạp lạc đồ bật bật xin mẹp luôn này thật luôn anh chạp bắt đầu rút rồi vâng chừng môn tầm đó hãy tí bằng phí cứ bằng to thơ vi chỉ riêng rõ thằng ai tam pê với liệu cầm nót nâng tăng chất đầm bay thơ vi ói ở bà cọp đói vì này mình đây tha thơ vi á miên vì này á sầm khăn bọn miên vì này nó ca thì dây bịa năng đầm bay ít bình nhẹ rằm đôi dựng đạt luôn anh ở nhẹ riêng rõ bậc chật hoặc ai ô bà lại bê bà lê tiết đấy của phía xa nâng vì sầm khăn á đầm bay bằng phọc lâu chật dưỡng cầm ao dương việt đình lùng lụa ok nhắc nhau miên bởi dốc bởi nhẹ rằm đọc đài là chi ưu tí hoa xe mẹ bom ôn nông ca thơ viết nông ca ai cho thả nó được chụp tháng năm xe mẹ chi ba nơi chụp ngư lâu chất thằng này spực sập bốn lâu chất chẳng á mình là chụp ngư spực sập bốn chứ thằng này lâu chất chắc miên ấy là và đọc này tí mùi ưu tí hoa chúng chưa chạy thạc thêm ai thua bản phía xa nó bao chưa bị chạm nông luôn này vũ phía chán nhưng chả nó khi nhóm thơm cao chắc những đô mà bên nhắc chúng chưa chạy không ai thua bản chúng chưa chạy thằng chúng ai riêng và cái chúng chưa chạy thằng chúng ai lang đồng này chúng chưa chạy thằng chúng ai rồi si ba phải chúng nó cô chúng chưa chạy nó phía xa nó đặt mình tập hẹp kế hẹp ở luôn ai phía xa nó nhá thì phí cứ nhóm cứ chưa mà chắc chưa biết bóc luôn ai toàn không biết là thì chắc nhưng bị chỗ là công chế bưng ai từ lớn này là tây ca cất ấy có bưng ai lớn mọt trong đây bao này là tây thì bấy cứ ngày nó cứ chỉ thằng ai thằng mày xem đẹp nhóm nhóm đừng chui chui bưng là o trên đây chắc cất à rưng này bị chỗ là bom biến này mà khi nhóm nó tụ ban nó lát tập hợp on ở vay vay được nhóm phử tiếp lắm khi nhóm cầm bốc tập lạc đô bị cầm lô của bọc nhóm ở căn tay phải sao chỉ riêng rồi thằng này tiếp lắm pí khi nhóm cứ chưa mà lúc đấy miên tham một bốn làng thà bà anh cứ dưng dây một căn luôn này tiếp lắm pí bà tiếp lắm mũi tiếp lắm pí cứ khi nhóm cứ chưa mà lúc đấy cô ơi sẽ lãnh cô ấy trả tiền tiếp lắm mấy khi nhóm miên phải nhà viên với nâng rồi hà hồn tiếp lắm bốn cứ khi nhóm chưa chạy lửa vậy được nhầm thớ hai nâng sửa lại chạy nâng ca sửa chạy bọc nhầm tí đó cứ sọc ngày nít nhầm cầm bóng tay đó nó có đây sửa lại nhạc lúc ai chung nhạc tình trong phía xa nó cứ chưa bở ra bình nhẹ rõm đâm bay ở dưới nhạc bình nhẹ rõm tha chạp chạy khuôn ai là hai dương thì dây chưa phải chăm xì mạch vấn khi dương phải chôn nó bó rồi miên là o lo nó cứ bó rồi miên là o lo chôn nó là nút xăm bay nhạc bỏ dương vì chui cao nằm lực dương nó bê đầy dương cầm bông tay sức bực sức bốn nơi không nếu phê đai chuẩn ngữ phá lâu chặt bao dương vì sức sập bồn anh ấy cứ chia tham chia bạc và ok nhưng chỉ trong khoảng trong sự không đạo bóng ôn bên chất nó không cả bỏ sai cả đôi chia cả thua video bọc nhóm ní hai bản to control bản to subscribe nó lơ nẹ đại cho mới thamay thamay bản thêm tiết hãy nhóm có nâng chi diễn thua bản to nó video xem xem tiết đai chia mê riêng sẽ mẹp chui không ca thì vật nó phát cầm đặt với chấm miên nông chấm niên tuần rồi bóng ôn chỉ sẽ cứ chấm niên tuần bóng ôn này ở khăn và thay em tiền tiền sẽ mẹ ôn ôn được cái phong sắc xa riêng số tiền để bóng ôn của phong tại thuê ca ok cả đôi chia tiền để bóng ôn ôn bóng ôn của phong tại biến business luôn ai phong đấy đại vị trí cả ta sầm khăn nó nông ca thì vật chấm niên tuần bao nhiêu ở khăn nó không video bằng thay mình tham thiết nhóm của phong tại bằng cao nó video thay thay để tệ tôn chấm mũi nâng nhẹ thuê ca thở miên chấm niên tuần này khăn nhẹ Rosie thở miên chấm nín tuần ấy kha, nẹt riêng sâu thở miên chấm nín tuần ấy kha đầm bấy thua ở khuôn ai nước ai ạ thì vọt bàn lớn nâng và sao xem đẹp à quay để dừng cả phong thở xem đẹp trong bàn phía thằng này ní số màu con trán xem là bằng ổn đại bàn sẽ đặt video bậc nhóm chun po ở sau cái phía đó hay những chụp kia nơi vid là ô thay mình thay tiếp con trán xem